Horas ma diha manami dot inanami, na sonia anggi penaribot, na hinaholongan, di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Pajupay tamu siya di program Sulu-Sulu do Hatam. Ima, na penatupan dari bagi penginjilan GLFI, manang sodang bertanau di Indonesia. Apa di tahun talmanalu, giot patariason hatana di batatu hamu. Alani, jumulu meta martangyang. Malu ya temadiho ale di batanami di batajahuba. Sila di basa tikyon, budo pihami bagi hatami. Huboto, jalat tunghua persihami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jalaguk huasomdoi. Sudi hami na persia, dohot nama jalo hatami, taruli do sepasupasum. Atong aliamang, pakulingi mahami. Hatahu mahatami, asa hubege, hupeop, jala hulahuk kami. Ay ido, sulu-sulu, dingulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangiang hami tuho. Amen. Damanday nang ihatani debata, sibigiot tadi basa tikyon, imana ni net sa kulisi tulat 15. Songonom maridok disi. Jaladaman ni Kristus ima, mangarajai di bagasan rohamuna. Atu sido hamu di jo, di bagasan sada daging. Gabe par roha mauliate mahamu. Hujah salinay, jaladaman ni Kristus ima, mangarajai di bagasan rohamuna. Atu sido hamu di jo, di bagasan sada daging. Gabe par roha mauliate mahamu. Songoni masahatna. Ya judul narinungata, ima, daman ni Kristus ma, mangarajai di bagasan rohamuna. Tung di halamau debatado, asa daman ni Kristus mangarajai di bagasan rohatta. Ima hita na persia tu Jesusi. Yang godang oleh persia tu Jesusi, malu sorry jali Jesusi gabe Tuhan jali sipalua di ibana, tung dang boy ibana, madapat damai se Jesusi. Alanido, ikon jumolo do hita persia, majalu Jesusi, gabe Tuhan, manang sipalua di rohatta, ganuk marsada-sada. Dungi, boy madamani Tuhan Yesus Kristus, mangarajai di rohatta. Atong damang dainang asa tung taloas damai ni Kristus Yesus mangarajai di rohatta. Toktong mahita persia tu Jesusi tung aha penamasa di ngulutta. Hangaluton, hamaolon, parukilon, manang sahit pe. Lumubi di na masa nuain. Tung tahe gudang ragi jolma di pertibion ala ni COVID-19. Gabe gudang do jolma dang dame rohana. HP yang go debata di halam hokian asada me rohatta ima marhite damani Kristus na mangrajai di rohatta. Budo damani Kristus si marjai di rohatta, molo marpakrimon na mangulu hita tu Kristus si. Alataboto, Kristus Yesus do, ale-ale na sumurong, di hita na persia tu ibana. Atong, marpangusad det tu Kristus Yesus mahita. Tapatugu ha persia tu ibana. Ay ibana do, haposan dihita. Sadari udah mang dari nang damani Jesusi dohot Jesusi. Wa mula persia tu Jesusi maringana do ibana di rohatta. Aladung maringanan Jesusi di rohatta las boy matong damenai marajai di rohatta. Dang nahabi Jesusi manariko kita hita ng persia tu ibana. Tung aha penamasa di ngulutta. Ido baen
gabe ibana haposan situ tu di salahut pangulmet ni ngolutta. Alai di jol mana sotang hapersiaon na boy na sila gabe busisaon marungut-ungut manalahod dongan na manalahod situasi dohot kondisi nang manalahod Tuhani toktong olo barani na sida. Ditikyot tabereng mula maripungu-pungu akajolma si pataro binigi ay nabaharo Tuhani ate ay nabohana ma nung nga songonot pat ni panguluon alay tong dapat dibaik corona ay dia doholong ni Tuhani ninna sa tikos na mangulu mula porsyero na sila tu Jesus ra dang barani madokon hata si songoni aga bersalahok Kristusi disalahok Tuhani nakpesohya salah Tuhani ay dang nahya salah ibana alay homi nasubuy do nasusanggup do pikiran ni jolmai madudo pikiran ni Jesusi alani do gabedang di boto aha tahe na adong di rohani Tuhani atong naman dahi nang marihiti hata ni debata ng tibigi adong dua ala buasa dami ni Kristusi mga raja di rohata parjur sahali marihiti ayato ni dok ay tusido hita di jou di bagasan sada daging do hita na persyetu Jesusi tusido hita di jou tu damani Jesusi asa damanai mga rajai di rohatta asa boy so nang ngolutta labok pakilalatta dang be di bagasa biar napaduahon asa parroha mauliate hita mula parroha mauliate hita tu Jesusi buhi mahita atok tong madok tu iba na mauliate tung aha penamasa di ngolutta ay ido di halumahod debata di ganup hita na persya atong namang dainang asa mahape marhiti hata ni tuhatta ng tabigi tapagomos mahapersyaotta marpang sadia tu Jesusi mahita jala asa taluas ma damani Kristusi mga rajai ate-ate dohot pikratta manang rohatta asa sonang ngolutta martang yang mahita mauli ate madiho alemang siala nang sikop hubagi hami hatami dame mima ali Jesus Kristus mga rajai rohanami ganup marsada-sada asa buhi hami di bagasan sonang ni roha di paranguluan nami si ganup ari di bagasan Kristus Jesus martangiang jalaman dok moleate hami tuho amin. So ni masahat ni hatan ni debata na batari so kami Tuhan muna dainang Tuhan Yesus mamasuhita sa luhut na sape to napajipahita mo di minggu nanang roh